Bee Timor-Leste, BTLP, asina akordu ho kompañia Haksolok Unipessoal LDA kona-ba fornesimentu bee moos iha postu administrativu Fatuberliu, munisípiu Manufahi. Serimónia asina akordu fornesimentu bee moos ne'e realiza iha salaun enkontru edifísiu BTLP, Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Prezidente BTLP, Carlos Peloi dos Santos hateten, liuhusi kontratu ne'e atu implementa fornesimentu bee moos ba iha populasaun sira. Selebra kontratu ho ita-nia parseiru ida, kompañia Haksolok, para bele ajuda ita halo servisu iha postu kapitál, postu Fatuberliu nian. Projetu ida-ne'e sei benefisia ita-nia maluk sira iha suku tolu iha área ne'ebá. Mas la'ós ne'e de'it, sei fornese mós bee ba ita-nia fatin públiku sira hanesan sentru saúde, igreja, eskola, mós administrasaun ninian, mós sei hetan bee husi ida-ne'e. I espera katak depois de ohin ita selebra kontratu ida-ne'e, iha tempu badak ita-nia parseiru, liuliu kompañia bele mobiliza ona sira-nia rekursu, ema, sasán, para bele halo servisu iha tempu badak. Prezidente, orsamentu ba kanalizasaun bee iha postu Fatuberliu? Iha kanalizasaun ba postu kapitál, postu Fatuberliu ne'e, orsamentu totál kuaze 1,5 milhões. Mas ba projetu ida ohin ita na'in hira asiste ne'e, kuaze 666 mil e tal. Signifika ita sei rua tan para ita atu selebra kontratu ho kompañia, ou rua tan para sira bele ajuda halo servisu. Também. 1,5 milhões ne'e ho projetu hira iha postu Fatuberliu? Ho projetu hira? Tolu. Tolu, ida ohin ne'e, ne'e ita ko'alia kona-ba sira sei instala bomba, halo kanu transmisaun, kuaze 11 quilómetros e tal. Aleinde populasaun sira, fasilita mós fornesimentu bee moos ba iha sentru saúde, igreja, eskola, no fatin públiku sira seluk. Kanalizasaun bee ba kapitál postu Fatuberliu ne'e utiliza osan dolar amerikanu 666.591 ho sentavus 79. Iha sorin seluk, diretór kompañia Haksolok, Helder Vieira Anasetu hateten, liuhusi koordenasaun di'ak ho ekipa téknika, kompañia sei halo obra ho kualidade tuir kontratu, no finaliza tuir kalendáriu servisu projetu ne'e. Nu'udar kompañia Haksolok ne'ebé mak hetan fiar husi governu, oitavu governu konstitusionál, ne'ebé mak liuhusi BTLP, ne'ebé fó konfiansa ba kompañia Haksolok sai hanesan vensedór ba projetu ida-ne'e. Antes projetu ida-ne'e, ami liuhusi prosesu naruk ida, mak ohin no fim selebra kontratu ida-ne'e. Konfiansa ida ne'ebé mak governu fó ba kompañia Haksolok. Kompañia sei halo obra ne'ebé mak ho kualidade, hanesan ohin hakerek ona iha kontratu laran katak tenke tuir tempu no durasaun ne'ebé mak husi BTL fó, no mós kualidade sasán ne'ebé maka antes implementa tenke halo koordena di'ak ho ekipa téknika sira. Ida-ne'e ami tau pontu prinsipál ne'ebé maka iha akordu ne'e. Nu'udar kompañia timoroan, agradese tebes ba konfiansa ida-ne'e. Ha'u fiar katak obra ne'e ami sei halo no termina tempu ne'ebé maka BTL fó. Enkuantu xefe suku Fatukai, Moisés da Costa Pinto, informa, antes ne'e komunidade sira asesu bee moos husi posu. Nia espera, ho projetu ne'e bele fasilita bee moos di'ak liután komunidade sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.